Mantap. Ih, ini sekadar tuh eh. Mana? Hah? Tadi gede kan. Mana tadi mana? Bangkong. Tutorial ngorok ya. Budak tuh bisa ngorok ya. Kebotnya lagi. Hah? Payahnya lantong. Entong itu. Taruhnya. Tutorial yang ngorok ya. Masih. Set. Nah, masukin. Oh gitu. Terus? Nah, ret. Oh. Nah, seperti iya. Nah, toh. Oh, masih diasupin dia tekaninya nih. Nah, nah, Wih, lah bener Udah kan? tutorial ngorok, mantap. Gila. yang ilmu naiknya, Eh. kita mau wah. Gede, bener-bener mantap. Mau ternyamuk udah jelek aja tuh. Lu di keset mau pakai keong, Udah si Ervin. Kurang nyamber. Tak kalimat. Orang kene tuh. Oh, didinya kene. Hah, gede. Oh, set. Ke sawah tuh kami kemarin. Tarik. Di perapatan ini mah. Hah? Di perapatan ada mana? Gede. Gede tuh kami. Buset tau, gede banget juga menarik. Set deh. Mantep ya. Kurang kemarin tuh tanya. Orang Maksudnya nyorang emang segedeng teh kami. Aduh. ini yang mereka mata. Kalem mula. Udah, ulah.
Subuhan mo rin. Tarik terus. Wah, mantap. Uh. Iya. Nanti. Oh iya. Ini sih dia nyorong sudah. Bukan. Ini telag. Ngorok ya sana kami. Wah, para ketruk nasa kali. Ya. Benang ya. Hah? Beras ikan. Gila. Bener Pamin. Ya. Waduh. Dihuayan. Mantap. Lepas. Oke, lepas. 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 Udah kan. Intinya. Itu mau ngeriin lah. Dua lagi. Temuan burit dan budaknya. Benang dua dia.